Banna we bona ke itse tabena nang ke tlo e lokisa ngwana jwale ke tlo e hlopha kore manane a lekane bona ke tlo e tshela ka banka hona tjena ha o finyana kore le metsotso e mehlano ke ba feta banna ke ra bona ebile nka re ka sekete ka hodimo ya bahlaba ke ditete ha o kaofela o ska nna tse ngata ke tla hle ke atle hore ke itshele ka banka banna mosampe bula ke jwalo tjena ka ga utlwa ke futhumang ke di seng bona re ke be ke kwale phone ena hona tjena ke tsebe ho etsa jwang basadi wena ba pala ke ba maipatile ake o tsamaya o tloba ka mekomo bo mateo gona jwang ntate ke kopa ho ke lebeletse lethonyana khile lethonyana e le gona mona mokolto wa seta wa nkela hlongo a wa nkela mokolto ona wa motho hlongo wena monna o mona wa nkela mokolto ona wa seta hlongo ona ke lona le baka le ntse le etsa gore ebe ntse o tlola ka meqomo tjena o ipatela go phama o bona hle nna mo le hle ba tlola ba ntematsa bana ke le ka ba di tsitsinyana wa mpekise mokoloto wa gago ka bonako hona ke tello hantle motho wa teng ke yena ntate o na tlola ka meqomo mo jale ke hona jale ke yena batla o hlalosa motho Sam ke bona ba batla mpapadisa papadi e ke se ka ke tloa ke bapala weekend tse tadi ena o lebudi jwale nna ke moshanyana ka tsenene ke ya kgwasa ke tsomana le wena ke nga ntse fola ka me ba tshwara hle mongaka ho tu mokgwa ka ke a hlaka ke tsamantse ke gogwela batho moneno a tekene mo sheba di se ha ke mmateao ha ke atla mona ho tla utlwa maikutlo a hao ka tsela mofuta o feng kapa o feng a ke gone o beile malaene pane ke ke ram che ka mpara mapolese mapolesa ntho mo ke gona mmuso monna ke gona mmuso ke gona mmuso o mapolese tla o bolaya we tsia tšhelete go ana jwale enda ke ba tikina enda o ja wang ka pele na ba hela napo wes o ntshwaretse nna monna mafokisi a ntse a batlana le wena monna monna moholo makgetha o fumane ka tšhelete yana mo kwebe banna ko banna mona makgetha ha ka ba bohlale ho hang wena le ba difofane ke sentse ko lokiseditse se tla o beya botswana ke tswe ka gana ha ona di se ke wa le ba lapeng se ke ya le ba mosebetsing ha ona nako a o lokile tla hle ke etse jwalo monna eso o lokile a o lokile Joe, a tlo go tla tlamehile bo tikena mona na mona tikena mona banna ba eso le baka le tatile le nhlokang go ke ya gona le lona tutu o tla tswa ntse o phutha mekoloto yohle monna eso tell o tla tswa ntse o ikarabella ho thuto o bontse mafofu eso le ke kgotsofetse ha ke dumele maboko a mabedi a ka hlola ke taba tse ke le tshepa banna ba eso ke o tshepisa o mma lokile banna e mo
Mohlomphehi, ke tswa kuti kwana ke setse taba ena ya ditjhelete tsa Seeta morao, mme ke batlisisana le dikgwebo tsohle tsa hae. Se mmakatsang ke hore e nngwe ya dikgwebo tsa hae e etsang diphahlo ke fumana e le lerako fela, ga ke tlana ho se tshebetso. Taba tsena tseo buang ka tsona ha di makatse, hoba le nna ke sa tswa fumana hore e nngwe ya kgwebo tsena tsa hae la matlotlo wa tsona ke monna e mong wa sefofu ya lehaheng la nna maqheka setrekeng sa Mafeteng. Le ba lelapa ha ba tsebe ha re ba botsa ka taba tsena. Hai, mona ho bonahala hore sebetsana le setlokotsebe se maqiti. Ihle ho jwang? Makgetha e ne le yena motho eo ne re tshepetse ho yena ho re fa bopaki ba ho senela monna. Jwale lefu ke lena le makgao le ditsetseleng. Re tla tlameha ho fumana mokgwa o mong hoba jwale le motho wa rona a neng a re fa ditaba ho tswa ka hare tello ke enwa o hlile lefu le ntseng le re makaditse. Seeta o tena ba le sebete sa ho kgutlela mereteng hobane jwale a sa tseba hore monna mo le makgetha o se a re si. Ke tla hloka hore ke kopane le moramakgetha a ntano ntlhakisetsa ditaba tse mmalwa. Ke batla ke le lefifing ka kamano ena ya Seeta Financials le sekolo sa mathomo sa Ntuli. Ihle gore o etse jwalo hobane le boholo ba tjhelete ena ya Mohlomphehi re e fumane bakeng sane sa mereteng. E re ko hlokomedisa matitjhere ana mabedi a ntse a le dipotsong ha jwale mabapi le Seeta Financials. Jwale ha o ka bua le moramakgetha mohlomong re tla fumana hlakore le leng la taba tsena. Ho lokile Mohlomphehi, e re ke tle ke mo potlakele, empa ha ile ya jwale ke na le mehlala setrekeng sane sa Bothabothe eo ke tlamehang ho e latela. Ho lokile monna Phakoe, wena etsa fela o hopole tsela eo re buileng ka yona. Jwale o itlhokomele monna wa heso. Ke tla etsa jwalo. E ba le sebetso e ntle ngwana monna. Dumela Hlabuti. Dumela le wena o. Ke tshepa ho ntse o hopola hore nna ke mang. Ke nna yena la motho sa matsatsing a mabedi a ho feta. Hai le hoja ke ile ka o sia le tsona tjena. E sale ke tshwenyehile ntse ke ipotsa hore nna o ntse o le hantle na. A tshwathane wele ba itsamaela ka morao re qeta ho bua ha hona letho le ntse. Jwale ka mpona ntse ke le hantle. Ka ba ka utlwa hore nna ka lebitso ke Mohwesi. Hana ke thuswe ke abuti matla. Ka lebitso ke Putla. Ebile ke motjha motseng ona wa Community. Ke lo qala mosebetsi wa botitjhere sekolo sane sa mathomo sa Ntuli. Ka nnete. Nna ke sena ho dumela hore o titjhere. Nna ke na le kgwebo e rekisang dijo pela sekolo sena sa Ntuli. O ka fapohela ha o na le nako. Nka o etsetsa dijo tse monate e le ho leboha. Batho ba tshwana le wena ba lokela go fumana nama e ngata. Ebile ha sa re ke emise ke tla eketsa ho fihlela nama e feta papa. Chika nnete ke a tshepa hore ke tlabe ke le matsohong a nepaetseng. Le ka nako ya dijo se ke tsebana ke tlo jella kae. Wele ke le he abuti Putla. Ke se ke tlo lebella he. Ke thaletsa ha le mona ke kopane le wena ha. Ho thabile nna tlo ja nama e ngata. Se tla tsamaya hantle ha o se. Le wena tsamaya ha monate abuti.
O na le nako? Nna. A ne ke batla ho hla ho wena mono. Ebe o phathana. Ntate ntse ke le ka lapeng ka monana ke sentse ko lebeletse. Ntate wa ka. Ye se ka o hla le sumatha. Tjhe, ha se le taba tse ngata empa fela o tla mfumana ko emetse ntate wa ka. Tainda. Sa tla mfumana sentse ke le hantle ka nnete. Musike hlona. Musiya motjeno. Musiya. Bonke. Ke. Mtjena siya motjena hlona. Siya motjena. Yatla. Mtjena go kota kana kwembi. Siya motjena. Yatla bo. Ke mang? Kana kwembi jewa. Botla go botla ile ga. Leo. Libo manja. Adam. Go lo wata tšhelete a rente. Tšhelete ya rente. Haka. Ntate, ko bo bethe ba ka fatshe. A go tlo ipela yona mo batla. Bondate, di batlang ka ha. Wena monna. Tata o shilo se thipena mona ga go lota. O llela ngwana monna. Mamele taba tse motho a tsa go tsa tsona. Ntata o se shila kolota. O batla go itibatsa. O lebetse go ntata o shila kolota Seeta. Tšhelete. Ke ntse batlana le ho. Ne ke batla. Wena. Bona la manganga ke. Bobo, ke a thusa. Adam. What's up? Ke o mama. Ke batho ba Seeta. Ntate ona mokolota. Ke batho ba hae. Le makgetha. O lotana le Seeta. O hlokala tjena ntse na ditaba le Seeta. Seeta o ke manyo. Ke taba tse telele ntate. Ndele tsula mwaka wa phila. Ke a phela ntate o phela wa ntate. Ndele o le. Ha e se eno molamo wa ka nkemelletseng ka hore ke beya tjhelete tlasa lejwe. Nke ka isa tjhelete ya ka bankeng ntate. Bananeng ba itwetsa ka ntho tse kgubedu mo. Mohlomong molamo ntate o na le nthoba e motho a kolla mono a ba le hlonolo ya ba o sala o itshege hloho ntate le thola. Hela ntate. O utlwetse hore ngwana wa saka tello ba sa mola tata mo la maqa mo ka lempaka. Bontate le thola o mpolellang jwale. Go ba ke pake le ka thoko ka magatsi ba utlwa. nda. Hai ntate le thola. Hai. O utlwa o ntsetsa tse ding. Ntate le thola o mpolellang ntate. Ntate. Tello ke mofu. O fumanana le leqeba la sethunya ka mona ka sekotong. Hai, ntate le thola ku utlwa o ntshela ka metsi a batang. Ku utlwa o ntshela ka metsi a batang. Ntho tse ntse di etsahala motseng mo. Ntate. Ngwana na go go saka le yena. O la sa tsamaya le batho ba kotsi. Ngwana bana tswala ntshana le monnene wa selageng mona kgweding e fileng mafifi. Ntate le thola ku utlwa ha ke na mantswe a tsa ntate le thola ku bolela. Ntate le thola ku bolelle ke hloka mahukela motseng mona. Re hloka mahukela motseng mona ntate. Ha o so etsa dintho ka tsela ya mofuto. Re hloka mahukela mongaka. Se re sa tshireletseha ho ha. Ntate. Ha hloka ha. Hai, ntate le thola ku utlwa ehlile ke hloka ho thuisa taba tsena go re ku utlwa le taba tse boima ntate. Go utlwa taba tse boima ntate le thola. Ke a le bona ntate le thola hle ha o mphile taba tse. Ke bohloko ha di fele ntate. Hai ntate hle di hana ho fela. Ntate. Sebata.
Tao ye kgolo. Ke aparetswe ke maru a matsho. Kganya ho nna ke sera ha jwale. Tello nkguletse ka hare mohloding wa lefifi. Dira ditla di ntjametse. Mme ke hloka ditshebeletso tsa hao. Wa bua ka boima monna Seeta. Motho eno wa hao gale ke ntse ke sa motshepe. E re ke tle o bona. Ya hle monna. Ha o le tjena wa tseba monna wa bona re kopanela kae. Hobane ha ke hloke mahlo a batho a re bone re le mmoho. Hello, Napo. Hela. Ntate Bere. Ya. Ko re nke re tla ka mora koloi mona. Re tla re kgona ho qoqa. Atjhe, a go bothata mongaka. Dumela hle monna Bere. Atjhe, dumela na. E sa le go qetela mohla le pato la mosuehlo makgetha. Ebe o ntse ya jwang? Ntse ke ikela hantle ka nnete ntate. Hai, a go thobela le ena monna moholo bana. A sia mora wa hae, a sena mangwe. Hai. Fela ke mang ka hlolang ka masedi ntate. Hai. Mono wa bua ntate. Ke le bua Ramasedi ha ile mona a re ka dimyena. Ile mona entse karolo ya hae a re betlile ka thuto re le bakana. Le ho jane a shapa bohloko le ena banna. Khele, ntate, o ne a ka ntshapa ditono tsena tsa ka ku. Ke sa etsa mosebetsi wa hae. Banna. Hey ntate, monna moholo na shapa eno. Moya wa hae o mpophumule ka khotsa le badumedi bohle. Hatjhe, ha o be jwalo ka nnete ntate. A kompolelle mona ntate Bere. Ke ka ba ditaba di ntse di ya bang ka mo sepoleseng ka mo. Hai. Ntate a tseba ho boima matsatsing a. Dintho tse se di etsahala meriting mo di a ntshwenya ka nnete. O utlwetse ka se etsahelletseng ngwana mme Mantshidiseng. Ngwana mme Mantshidiseng? O fe ntate? Di eketseng ka potello? Ke bua ka Tello ntate. Re sa tswa fumana setopo sa hae le tamong lane la maqa. Emo. Hatjhe. Fela ho ipuella nnete ha ke a makala. Motho eno ne ana le dira. A qabane le ba bangata haholo ntate. Jwale ha re tsebe hore na re qala kae ha re mo fumanela toka. Ke hore banna Tello ne ke nahana o tla ke a fetoha se re le baholo re le bakana. Fela wa bona hore boshanyana bona bo diele ho. Hai, hlile wa bua mo ntate. Jwale hore dipatlisiso mo ha ona le mohlala fela. Ntate, re na le dipelaelo le babelaelo. Fela tseno ka nnete ke tla sita ho di qoqa le wena. E le ho ba dipatlisiso ntse di tswella pele. Atjhe. Tla utlwisisa ntate. Taba tsena tsa sepolesa di batla motho a hlokolosi. Hai. Empa fela go utlwela mme Mantshidiseng wa tseba. Hai. Ke hore le wena o tsontse ipolokile. Atjhe, ke a leboha ka nnete ntate. Hai, ke thabetsa ha le mona re teane ka mora nako. Le wena o tlo sale o bolokehile ka nnete. Atjhe. Wa bona meriti e fetoha lefifi. Atjhe ntate. Haebe kgotso. Haebe kgotso ka nnete. Ke ntse ke ipotsa monna o ile wa tseba jwang hore Tello o ne a sebetsa le Phakoe. Phakoe? Ha ke nahane ke tseba Phakoe. Phakoe ke ye mong ya mafolofolo ya sa tswa fihla bofokising. Empa ka hare ka moo ho na le monna eo thweng ke Leabua ba bangata ba mmitsa Mohlomphehi. Ke ka re ke a le tseba lebitso leo.
Mohlomphehi ha se monna yo lo tshwara lequlwana lela la banna ba ne ba qhaka dibanka. Ehlile o tseba yena bona mo bothata ba bona bo leng teng. Empa wena o se tshwenyehe, thupa ya hae ke se ke inetse metsing. Tjhe Sebata, haeba o tshwere pheko ha e sebetse o ba tjhankaneng ha se moo o tla hata ka lebaka la botello le meharo ya bona. Ha ke ntse ke etsa dipatlisiso, motho wa ka hare ka moo o fumane hore agente mona eo o tshwere ditaba tse ka re kenyang ka hare mabapi le ditaba tsane tsa makgetho le sekolo sa Nthoto. Athe makgetha o ne a sa sebetse le motho elo o le a re le yena. Ma Teboho o entse mosebetsi, empa mora makgetho o ile a ipatlela agente mona eo ka mora lepato la ntata. Empa o se tshwenyehe, agente mona eo wa hae moriana di se buritetse. Sebata, haeba o hlokahala hore o shwe ngwana motho ha o le jwalo ka nako tse ding pheko ha ke re nna re tla bua monna Seeta, ke tla o tsebisa ha mosebetsi o se o phethahetse. Halala ke lokile Sebata, o e kgolo. Re tlo go mo satana man hobane re ikotletse fela ga sa etsa mosebetsi wa hae. Hai, nna ke nene re mo bolelle nnete fela hobane motho eno sa ntse a tlo tseba na ho etsaetseng moo. Ke nahana o na le ntlha, ke nahana gore re mo buetse gore manyetse ke yena ke nang le mosebetsi wa hae, o tla iponela fela moleko wa motho wa Hello man. Lutlwile ka Hello swetetse mai. Oh. Hello ke lona ba kenetse ngata mma. Hai. Na bana le tsamositse go tlhapa go makatsa. O ka botlile ke go iketsetsa ka makgetho. Go ba bona la wena o tseba haholo. Ke bona le karabo di haufinyana. Ka wa tseba maponisa sa fumane stopo sa teng. Oh. Ene sa tse. Wana mana go tsitse go pitlane ya hanke ke a qetisa motheo. Re ka be re iketse o mafifi bane re sa qabana le ona qabana le tello. O songwela jwalo bane dintho di sothi. A ye ke tle ka thagollo. Ha wa ka hlahisa maikutlo a hao keng ha se bane le stop. Shaba mona bana pa. Shaba. Ke re nna ke le ke go le tsaka go me. Bana maponisa ona. Wana tlo la tame. Ke re le kenetse mora makgetho. Ka ntlwe ke ntse magabunyane a tello. O bua jwang ha o re magabunyane? E le go ikemiseditse gore wa kaela. A ke re nna ne ke sa tsamaye le tello. Ke kentse bonkwapo volo ka lona motlatsi. Ba le nna ke ai go re nna ke di sine bontate. Itse nna ke a kena le ditupu ho ha. Hlina lona ke kene ho ha. Dumela go yena go gommeng ga o gomella o le mong ga e bona tseba gantle gona ke mang go latela sediko sa gago ke tlhokometse go itlhe o sera go
Ee, ata. Ke tseleng e yang kgotla hona tje. Ee, bopaki bona ke bo tshwere. Wena e sa le go lokisa ditaba le motho tšhisi. Seeta ena, re a mo diela tsatsi le. Nako ya haenyane hampe ntate. Ke re ntate makgetho wa e thola toka tsatsing lena. Re kgathetse ke ditlhokotsebe tse kang bo Seeta tse tsamayang a palla. Ee, ke nnete taba eno. Ee, ntate. Re ke etse ke ngana he, re ke potlakele ho wena mono. Tla fihla. Ho lokisa ditaba ha re fihla mono. Ke nnete taba ena. Ntho ena re tlamehile ho e potlakeng. Motho ya ha tlamehile ho phuwa ho hang. Hoeneng re mmatsa. Re ke tle ke potlakele ho wena he ntate, re tle re tsebe ho bua ke fihla moo. Ke a leboha ngaka. Thank you. you